بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم يسر ولا تعسر. ТӀаккха вай дӀайолийна йолу урокаш мубтада хабарх лаьцна урокаш дӀайолийна яра вай. ТӀаккха мубтада хӀун ду и дийцина вай, юха хабар дийцина вай, хабари ахькамаш дийцина, цуьнан анваӀаш дийцина. Тахана оцу мубтадаах хабарах хоттаелла йолуш йолу урок ю шуна хӀара. Цуьнан тӀаьхье, цуьнан продолжение ю шуна. ТӀаккха вай урокан цӀе иштта ю: تطابق الخبر بالمبتدأ. Хабар мубтадаций татабукъ яр. Татабукъ бохург хӀун ду? Цуьнций цхьаьнадар. Цхьаьнадар бохуш долу маьӀна ду шуна. Соответствовать дар. Мубтадаций, мубтадаанна хабарс соответствовать дар. И ю вай тема. Цу хьаьнгахь, масала, хабар мубтадаций цхьаьна догӀуш стенехь хир ду, муьлхачу хӀуманехь хир ду, и дийца гӀерташ ву иза. Кхийтирий шу? Хабарс мубтадаан соответствовать дар. Цуьнца цхьаьнадар боху маьӀна ду иза. Хьажа хӀинца кхидӀа. ХӀара вай урокан цӀе яра: الخبر يطابق المبتدأ. Хабар мубтадаций цхьаьна догӀу. Соответствовать до хабарс мубтадаан. في الإفراد, ифрадехь. Ифрад бохург цхьаъ долуш долу хӀума дуй цуьнгахь. Мубтада цхьаъ единственное число далахь, хабар иштта ифрад единственное число хир ду. И ду шуна. في الإفراد бохург хӀун ду? Хьан мубтада муфрад далахь, единственное число далахь, цу цхьаьна тӀе нисвеш валахь, хабар иштта хир ду боху цо. Мубтада муфрад долуш, единственное число долуш, хабар двойственный хир дац боху цо. Кхийтирий шу? И бохург ду шуна. والتثنية, тасниятехь цхьаьна догӀу. Тасният бохург хӀун ду? Мубтада тасният далахь, мубтада шина тӀе нисвеш валахь, двойственное число тӀе нисвеш валахь, хабарс двойственное число тӀе нисвеш хила веза. والجمع, жамӀангахь татабукъ хила еза шуна. ЖамӀ бохург дукхаллин терехь, множественное число. والتذكير, божарийн класс юй, мужской род. Цуьнгахь соответствовать дан деза. Мубтада мужской род юй, божарийн класс. Зударийн класс хила еза мужской род. То есть мубтада музаккар далахь, мужской род елахь, хабар мужской род хила деза. Кхийтирий шу? والتأنيث, тӀаккха таънисехь хила деза. Нагахь санна мубтада таънис дуй, мубтада женский род далахь, хабар женский род хила деза. И дохкуш долу хӀуманаш дуй, хьажал, муфрад, тасният, жамӀ, музаккар, муаннас. Оцу пхи хӀумангахь соответствовать дан деза хабарс мубтадаан. Кхийтирий шу? И пхи хӀума дагахь хила деза. نحو: الطالب حاضر. Дешархо хьавеана. Студент хьадир ву. Студент присутствовать деш ву. ХӀинца вай хьовса. ХӀара мубтада ду, хӀара хабар ду. Хабаран рафӀ гуш дуй шуна? ХӀара мубтада, то есть хӀара мубтада марфуӀ ду. ТӀаккха хабар марфуӀ, вай хьалхе дийцина дара-кх, мубтада рафӀ дина хуьлу, хабар рафӀ дина хуьлу. Вай хьовсинчу хенахь, الطالب аьллачу хенахь, цхьа студент ву-кх иза, вуй цхьаъ муфрад. Хабар муфрад ду. الطالب аьлча музаккар дуй иза, хабар музаккар ду. Цхьаьна да дезаш ду. فاطمة مجتهدة. ПетӀамат къахьоьгуш ю. Старательный ю ПетӀамат. ХӀинца فاطمة аьлча, цхьаъ муфрад ду иза, единственное число. ХӀара единственный ду. ФатӀимат аьлча женский род ду, зударийн класс. ХӀара зударийн класс ду. Цхьаьна да дезаш ду. ХӀара зударий класс долуш, хӀара божарий класс хила йиш яц. Масала, ФатӀимату муджтахидун ала йиш яц. Цхьаьна да дезаш ду шиъ. Цул тӀаьхьа ат-тӀалибани хьадирани. Шиъ дешархо хьавеана ву. Ат-тӀалибан двойственный дуй? Ду, шина тӀе нисвеш ву. Хьадиран иштта ду. Ат-тӀалибатани муджтахидатани. Шиъ дешархо къахьоьгуш ю. Ат-тӀуллабу хьадируна. Студенташ хьабаьхкина, присутствовать деш бу. ХӀара жамӀ ду, хӀара жамӀ ду. ХӀара музаккар ду, хӀара музаккар ду. Ат-тӀалибату муджтахидатун. Дешархой зудабераш къахьоьгуш бу. Гой шуна, жамӀ, жамӀ. Муаннас, муаннас. ХӀува, анта, ана. Ну, хӀинца церах муьлхха ялайча далош долу масал ду хӀара. ХӀува аьлчи, анта аьлчи, масала, ана аьлчи, ас боху, хӀува тӀалибун аьлча, я ана тӀалибун аьлча, я анта тӀалибун аьлчи, иза ду. Ана аьлча муфрад ду, тӀалиб муфрад ду. Ана, масала, музаккарна тӀе нисво, хӀокхо музаккарна тӀе нисво. ХӀия, анти, ана. Оцу кхаа дамирах муьлхха дамир хӀокхунна хьалха ялайча, хӀия тӀалибатун аьлча, хӀокхо зударий классан тӀе нисво, хӀокхо нисво. ХӀокхо муфрадан женского рода тӀе нисво, хӀокхо иштта тӀе нисво муфрадатан. ХӀума, антума тӀалибани. И шиъ дешархо ву, я тӀалибатани дешархо ю и шиъ. ХӀум, антум, нахьну тӀуллабун. ТӀаккха нахьну вай дешархой ду, студенташ ду. Гой шуна, нахьну аьлча, хӀара дукхаллин терехь хилар бахьана долуш, хӀара ду дукхаллин терехь. ТӀаккха хӀунна, антунна, нахьну тӀалибатун. ХӀунна тӀалибатун аьлчи, антунна тӀалибатун аьлчи, нахьну тӀалибатун аьлчи, уьш дерриге татӀобукъ ю цаьргахь. ТатӀобукъ бохург хӀун ду? ХӀара долуш долу хабарс и долуш долу мубтадаъций соответствовать деш ду. Цуьнца цхьаьна догӀу иза. ХӀаза я залика тӀалибун. ХӀара студент ву, я доввахь верг студент ву. ХӀазихӀи тилка тӀалибатун. ХӀара дешархо студентка ю, я довварниг студентка ю. ХӀазани заника. ХӀазани хӀара шиъ, тӀалибани шиъ дешархо ву. Я заника тӀалибани. Иштта хила а йиш ю, мусанна. ХӀатани тани тӀалибатани. ХӀара шиъ дешархо ю, студентка ю. ТӀаккха хӀаулаи, улаика тӀуллабун. ХӀорш дешархой бу. Я тӀалибатун дешархой зудабераш ду. ХӀинца вай дийцинчунах вай хьалаца дийш долу хӀума хӀун ду? Мубтада хабар дара-кх вай дийцинарг. Оцу хабарс мубтадаъций цхьаьна да дийш долу хӀума хӀун ду, и ду, и хаа деза вайн. ТӀаккха вайна хаа дезаш дерг муфрад, ифрад бохург муфрад, единственный, двойственный, множественный. Мужской, женский род. Оцу пхи хӀумангахьа хабар мубтадаъций цхьаьна да деза. Цо цунна соответствовать деш хила деза. Оцунна тӀе тидам бахийта беза вай. Мубтада божарий классан тӀе нисвой, хабарс тӀе нисва веза. Мубтада множественный дуй, хабар множественный хила деза. Цунах цхьатера догӀуш хила дезаш ду. КхидӀа хьовсинца. إذا كان المبتدأ, мубтада далахь, جمعا жамӀ, дукхаллин терехь далахь, لغير عاقل долуш, хьекъал доцуш йолу хӀума юй, цуьнан жамӀ и далахь. Хьекъал доцуш йолчу хӀуманийн. Хьекъал доцуш бохург, Масала, адам доцуш, цхьа кхин хӀума ю-кх цо гӀайр Ӏакъил аьлча. ТӀаккха гӀайр Ӏакъил йолуш жамӀ и далахь, يجوز الإخبار عنه, цуьнан хабар хила мегар ду, بالمفرد المؤنث, оцу муаннас муфрадца хила а мегар ду. Муаннас бохург зударий классан тӀе а нисвеш, цхьаъ йолуш йолу хӀума юй, цуьнца хабар хила а мега. هذا غالبا, хӀара дукха хьолахь ду. Муаннас муфрад, цуьнан хабар хилар и дукха хьолахь ду. أو я بالجمع المؤنث. Муаннас жамӀца хила а мега цунна. Муаннас жамӀ бохург зударий классан тӀе а нисвеш, дукхаллин терахь долуш долу дошций хабар хила а мега. نحو: الدفاتر جديدة. Хьажал, иштта ду хӀинца вопрос. Вай дӀадуьйцуш долу хьал иштта ду. الدفاتر аьлча хӀара мубтада ду. Но хӀара мубтада долуш долу хӀара дош, иза жамӀ ду. ЖамӀ, дукхаллин терахь ду иза. Ну, гӀайр Ӏакъил ду иза. ГӀайр Ӏакъил бохург хӀун ду? Дафатир аьлча тетрадаш ду, тептарш. А тептарш аьлча хьекъал доцуш хӀума яй иза. Цундела боху цо, и гӀайр Ӏакъил долуш долу дош, и жамӀ далахь, тӀаккха цуьнан хабар хӀун хила мегар ду боху цо? Цуьнан хабар муфрад, муаннас хӀара хила йиш ю. جديدة ала йиш ю. Я جديدات ала йиш ю. جديدات. ЖамӀ муаннас ала йиш ю. Амма оцу шиннех, хӀокху шиннех дукха лелаш дерг муьлхарг ду аьлча, хӀара муфрад муаннас ду боху цара. Кхийтирий шу? Вай мубтадаан хабар цуьнций цхьаьна да деза аьллий вай, цо соответствовать дан деза аьллий вай? ТӀаккха вай само ян еза, нагахь санна и гӀайр Ӏакъилан цо тӀенисвеш валахь, тӀаккха цуьнан хабар-м муфрад муаннас хила йиш ю. Хьажал, дафтар аьллачу хенахь мужской род ма ду? Дуй? Мужской род ду, множественный ду. Ахьа цуьнан далийна долу хабар ца го шуна, женский род ду хӀара, хӀун олу цунах, цхьаьна тӀе нисвеш ву, единственный ду. Именно оцу меттехь само ян еза. الطاولات صغيرة. الطاولات. Столаш юй, уьш, масала, صغيرة жима ю. Жима ю. Хьажал, الطاولات аьлча жамӀ ду иза. Дукхаллин терахь ду иза. ГӀайр Ӏакъил ду иза. Стол аьллачу хенахь, парта, масала, гӀайр Ӏакъил ю-кх. ТӀаккха цуьнан хабар вайн хӀара женский род, единственное число, хӀара дало мега, صغيرة, я صغيرات ала мега. Амма дукха лелаш дерг хӀара ду боху цо. Цул тӀаьхьа, القصور عالية, къусур гӀишлош юй, уьш عالية лекха ю. Дворец или. Я عاليات ала йиш ю. الشجرات, дитташ, مورقة. Шайна тӀе гӀа даьлла ду. Или مورقات ала йиш ю. Шинний кепанара ала йиш ю. Кхийтирий шу? Хаттар дуй? Дацахь, и долуш долу иза вай урок ю шуна. Хьалаца йиш ерг дукха хӀума дац, цундела хаза само йина иза оццахь дика болх бан беза. والحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.